neta montri hunjane rok sana thangkangke bebakno commission abisingo tonga phiaba masamangni belaikeno kaham commission nayawi kaham samung simin tango baksaba commission banawo samung betango tei baksaba tongo commission simin nango dafa hade hamya sabo mode masa ya sakbai thangmasa khangkeno paikha atte hai borok rok betongo assembly bu dorkar krei kami amchayobo lukurongni jengjalno saimanani mungsa dorkar krei nango commission phiaba atte ki sungnu ya sakthari samung tangmani nugo simnani mantri bisukitu debarmano koktisalo nukjakha Sharad Chaudhary bisiwo matia lama hamya berai nei mani tauni bagi hinke lukurokno kaham sepsabdo no thangkangke pela sakangno lama kaham nangrawo abo bisi kobang maromino lama krei agi tuini bagi wati babrum tui torkangke lama bai thangkangke keto nosto ungi thangmaya kaun bagi ojaga boulder riwoi taklai sing lama protection khai jatel jagani lukurok simi manani obବ୍ୟବস্থা khlaijo jabi tomsa busuk ama lama busuk ting notun bazaro thana hingke prai 1 kilometer tongo o para sapani haipana obo yang thanga gaitese ramsongkor bisiu thangi pai je lama no langma no lama amo o wansumon na harino sung o samuro khlai tongo o matia kami tei chini mailamura kami lukurok je jungjal abo taklai de payani hini angkha kheo je o jaga boulder kiklai o lamano sung pis khainani bagi joto ready alamano naibimani yagolo thangai naika haino hai hezamara sakhamno sung hospital ngai to belakeni importance ma rios ni langmao aboni bagi ini hezamara PHC o jaga agi to just hospital klopani 24 hours bukuri to mani abo tabuk joto admission te o jaga outdoor cholibo ke o jaga sing tabuk 24/7 o jaga chini o amchani lukurok subida manai tongo ke bono karibo sing tebo extension nugi mano o hospital no tebo kotor khlaina bagi eba kuni mahamari kunu rog rok thaikan kai sing o jaga toninan bagi ready khai tongo tabuk already building construction choli thaka 2.4 crore something ni building choli tongo te main hospital aboni sakabo tebo extension khainani bagi kam choli tongo nahar mongomono chini tiprasa amchayo chini lukurok jate medical facilities ka hammanani chini doctor to taung sura jarate samung kham choli tongo asa khayo financial logo tebo chini o amchani lukurok subida manai o hospital ni bisingtu jeng bebakno saimano mantri bisukitu hai borok manani chini borok belai nokuto biskang jorao apte hai neta hanjanai rok biskani jorao chini borok made manno phia ka hamlei belai no kisa hamyale nini ani ganaro gorijak mangno apte hai borok dud bisingo tui sapuljak a tuinok basi karimani shikmar